Kadang ada di dewek nyat pada dini di jagat yang ala pura. Ni madang dab-dab kereta raharjo gumini kadijani senjadelen aneng-anengan. Abesek sangkan kau wicaksana ni de sang Prabu. Kelas rasa kegamaran sangannya ke praja. Maka luar asta berata panjas titi darmeng Prabu. Makejang supaya kegamal wanita. Halo. Ada mas yangon suksekal dikenal. Yang monto pidada pida sang repati, pepate beten senyak medungelan jak pragat medungkas. Kalau kengkian ya penadit gue minum nek nih. Belum murah, sakit ada di samping. Dikanyakan jani rasa ingu kena tiangnya. Medinga uman beli ditambangan jani. Yen keni beli jani uman sinaliu para jana bau dana para mandri kal salah tampi. Mapan beli rasa nitik tangkah. Ngaku ken dewek paling aeng paling angkat dewek memuikan bumi ini di ngalo. Mirip sasa sangat beli nyem samang mino kadi para patih mekejang beli. Beleh ya rasang tiang. Nen malu. Ada pekong beli busan buka keto apa beleh. Namun saja na beli ngato. Yen beli len. Ritat kala mula bakar ngatur mbati reng ligeh desang lepati. Kadirasa dari pekebat karunya. Tadahor kalaning bayo atur niang metuh pati ketonya nih agong. Naknya nak sing nawang kena beli mula ke keta tulus beli ngayah dini dipuri. Perpate bau dano neleanang sing keta kaden beli masih pepinah ne. Maka jangan kasih dah ngamikan jagat ngamikan ninggih ida doa putra. Nah yang tadi ban de kanti keta pangsing kanti banyak nawang. Nah maluan beli kanti ada dini. Nawang mirip beli. Apa gumanti
rakat deh kajaga baos lagi dadu agung lingsir ke kodan tiang kodan beli. Yennya gitu halus pedakone sing lega bayune nyautin. Jani bakal ada perseban. Mekejang pepateh ke bahasa dedauhan lantas Bang Sido tangkil gini diajeng apa kaden bakal bantang wicarane. Dadene bantang wicarane kal baos lagi Boleh deh sing tawang. sing beline nawang. Nah yang begitu lan yang dapat baos pasir beli. Ngantenan sapu medang Cokodewo membarangan cara ngerabine satu banyak ke bengong di tiang taler bengong antuk wibawan Cokodewo ada sapunika yang galah kadi mangken rales untang bawasan Cokodewo nenten kemana antuk di tiang menawi teu pajang wenten baos ya teu ditah kadi beuring di tiang binageng durus Cokodewo ketel paucana medageng pisan kadi atur repon di tiang menduwe beli di tiang naler kagiyak pisan kedaoke nantuk para kan Cokodewo mangda di tiang pedak tangkil jantan manah di tiang Cokodewo wenten jaga tel wacana ring di tiang saka para pati duwe sami yang dados tunas sing tiang ledang mangkin telang wacanan Cokodewo keberebohan de wenten ring sejeroning angat Cokodewo inggih sapunika Ratu Baru Nunas lugro matur sisip di tiang ratu beliau. Dan lempah sekali atur parakan beline maka sami pengabeh. Yuk dinadak sara beli ngesengin sikian di tiang. Kesarangin andok pengabeh beline maka sami. Menawi dowendan sane pacang syarat bau sang beli ring sikian di tiang. Ne mangke duro sang beli ngetelang bau canu. Mang nene presiden di tiang tata suning. Napi yuk tene daging bau canan di ring sikian di tiang beli. Duro sang ratu dia. Nah, adik pemekas paman Makeru. Ya, manurah itu masih pamanan. Saja syarat gelah nitah paman ada parak bukojang. Mirip paman Subonawa. Sungsut kayun gelah dekel. Paman mirip Subonawa. Tuh. Icening ayu nadak saro sungkan. Tanpa sangkan danu yak. Sing ado ibi puan, sing ado keranu jag sungkan. Sing tuh. Yen depangne sampun liwat-liwat beli. Kanone dipun jeneng sungkan kadi puniki. Ne mangke nadak saro pamane jeneng ayu sungkan. Nak kengken jaden ini paman. di tiang taler keselengagan dua pok. Nunas bahwa Cokodewo kadi mangken ya anak sungkan sapunika. Sane gumanti serahina mirengan boyo penyeruan duene. Wah benang pesan. Hijau ya aja kebelancaran peperan gelap. Nggih yen sapunika ya patut kadi atur belen di tiang becekan mangken penyeruan duwene. Aduh ajang riki ring ajang lider untuk kang wacana napi gumanti wiwit di anak geni bahaya kadi sampun iki. Penyeruan sing masih teko mai. Pemekas paman nang Tagarang. Nggih. Alih ya penyeruan. Ribut penyeruan duwene. Nang alih penyeruan malu. Nah, mal beli tiang alih. Padang luwung nyai. Panika yang tangkil, nangkil jejani. Melang dewek yang alih tingkas tangkil. Rajani ngetor nyai tangkil marah kapening gelah. Nih jani gelah metakon kapin pagodan bibi. Mapan seraina sesai-sai. Bibi ngiring gusten gelah. Gusten bibi nih. Piana gelah.
Dong tekaning jani sungkan putran kelana kengken dono ke. Hah? Nami Boleh matur. titiang tenuni ngaratu. Rejani ngarang sing uning paman. Ampuru titiang. Nyai penyeruan, dia dasarnya ban takut dan dasarnya ban nyah ini. Dasar tulus bakten ni dan ni kuning ke kende doagong kengken wilangan ni je doagong isi kendi sungkan buku kete. Negara matur bener-bener Oh, nyai. nengok nyai. Do pragat ngetel ngiyah mata yang ajak bakal mau pitungan. Sungkan ida aku nadak saro lantas sungkan. Nak nyai kan ngiring serahina dijangon ni gusten ini. Matur bener matur. Beli bangseng kadang takut ya musuang raos teng oyong raga malu. Ampura Ratu Dwagong lingsir. Titiang tanuning nika. Jak nadak saro ida nyungkanang dhuwur. Titiang tanuning. Punapi puniki beli. Yen kadi sapu niki ulo ke mekebangan pun wahok. Yen ali antas sendadi patut mesti singirang bener. Gede dosanya ini wagong. Jak padam ni pun wagong. Ye, beli Jak matian kena aku buat kene. yen mematian je subuh aluh beli nang melang makenah malu. Nyen de ke ngapiang ida dua kongsi cara iya bakten dia nak subuh kerasa bandian mulo tulus bakten dia ni. Mirip dia mulo sing nawang kengken pawilangan ida nak kelingsir jani mabawasan buka keni. Yen tadi dia tiang lan adeng malu. Dia sakit subuh mati. Abesik gelah keselengaga. Di benangan jani paman tungkas lah entah sajak nadur ane patut iden gelah tertimpa. Nah, kini sanjan. Matiang sania masih pianak gelah nusungkan. Paling malah kengken abad te jani ngalih pengicening Enak sampun itu nak hitung. Deyang pamane deng diap gelah. Kengken patune gelah melaksana ide beli agung. Yen Sing kemana jemekerah untuk diajang pikiran itu. ye bawas cokor dewa maka Makin kalih. Orang paucanan beli sapu napi patut nih. Sapu napi patut ditiang wahok. Man, Tinggi di tiang. sing sanan rasa belah win ngelang. Ada sakit, ada segar, ada anu ngeranang sakit, ada anu ngeranang segar. Isin bumi ini kaden kita. Yen ada anak sakit benangi aliang baliang, aliang musadau, sing gitu nak. Kemudian penyeruan jangan lagi Yan sampun ike go mandi tel wacanan cokor dewa. Kayun cokor dewa dewan patute. Duani ide anak sungkan mangken usada rerekang. Sira uning sangkaning usada pun orang bakti sida kena ide iring usaha yang numun. Kadia sapu nika titah cokodewo pidageng durus wahok. Nah, paman jani, nikin gelah menjalan paman. Paman limak ada di Jenggala. Di kok ada balian paman awan. Bang, paman murah ngiring gelah di purian, paman menjalan ngalih balian. Kita titah gelah. Inggih, titiang kemulan prabot wagong mangkin titiang gedokang cokodewo mangkin titiang pamit. Inggih. Lautang paman mejalan. Dumadak sueje desanyang pramokawi. Apun niap yang paman presiden kaisenen. Lanya dari puri. Inggih. Giring beli. Nah, Ide anak makin Jadi, sekali Pak. kering kuri. Doa ke pokang. Kengken Bang sepalan mingkasan. kekengken sudah dinyet beli ini nah. Kumen jani tiang nepokin sebang sumitan beli kini keduko dan tiang. Kena tiang nak luung beli. Mapan beli ketita jani ngusakang ane madan usade pangatur ayah kepuri. Nak bener kan tiang ucanan itu duago. Ken mawe nang kete. Nye nase nawang beli
ke Duro Negara nyelakan panjang mengenap lah beli nawang lincah kang beli bede. Nah beli apa paling nawang? Bener jak pulas ini, pulas semua dipuri. Nah sing kita beli berjalan beli malu. Bang sing nyen beli salah tampi keadaan beli tiang lah kena kengengken berjalan nanti yang ngiring kita dua gong dipuri. Adi baru tiang ingat beli man anu kompe ebang bisi bekal. Artinya kalau nganyung bakal nak kata. Nah sing je kita mapan tawang tiang beli uli pidan subuh agol beli deh. Patih agong ni patih paling kangon. Ini di jagat yang ala pura wakil sekuang lot. Nah tuh bo bang sing sangkanin tuh yang beli nyesel. Biasa nih beli menjalan dia jakati ko Duro Negara kan nyelah yang panjang. Kadi rasa tinak rasa jegbo beli nunas uang perjalanan beli. Puh, kain. Nah pokoknya Kepuri. Nah. Buka ngomong tabuan wakil terus kencer nah. Nah kalau cilengo wakil wakil ngencer udah nanti. Mas Surya. Dong saya mecek batas cuma kan kenyai minum Mas Surya. Nah.